Kami amsayago tabuk ti prasashikla sikrirok drak salaimani kefek mani salamani sarbuno nukjagui tongo. Abono muthangani bagai joyabuino motharok juda juda motha club rogo bwskango agui tongo phiaba kasui manyako. Obahai kefek mani chanairokno kasnani bagai anti drugs team ti hamkrai naikol bodoni bisingti tini memorandum biafarjaka SDM ni thani. Aro manjaka SDM SDPU te usi akoso borongni phajintibo daktino obahai drugs chanairokni sakao tei phanarokni sakao action naharjana hini kogrika. Norok tini ora anti drugs team ningai tam ni bagai ma phai ka SDM office norok kichai sai khnar de Bilang hambai sini media person no jung kha thanai digoto 18 tarikh je hezamarato ang khwai thangni road yang sima khama road jung ora block khaja block khaiben pore chini SDM sa te additional SP thangi jung boro kog rima tongo norok jung malai phaiti norok jung memorandum phaiti jung bahake or drugs na jung bahake kom rinai je drugs dealer no jung bahake romne pro planning ni bepar norok jung saman bagai jung tini ka 26 tarik 8 mas 2022 tini salah jung jora kahamna hini mangkha chini SDM sar jung kok kahamna sata tai chini manja phake chini SDPO sar tai chini sidai thanani usi borok bai jung tini discuss khamen pore borok chini joto demand tongmani borok joto accept khaina ta borok gosika recent koyek din ni modde no borok je chini je demand no borok action khanya hini borok gosika engkai borok gosimani yagolo tabuk borok boma haike samung khanyani jengkha norong no boma hai saka engkai borok abono saka sungno borok tabungni social media din electric ni jora borok jono kaisa system sramerika o system angnorno kulugui salaya o system ni bisingo jeng kam klaina hini borok saka information urgently ma kha urgently jeng borno patokna hini kaisa group chini committee klaina kha acha engkai bela bela khanyo anti drugs team no hambai